Dimasa National Liberation Army Okchunprang asong atum risim kangtang government aphan kachehodai. Karbi Anglong akimi a-DC pen birta amei kepha. Lordchuti Ingti pu abangphu non anta amethang ahem chevangvedet. Kardom, pini Karbi Prime Time along pen neli Thare Sarnung Klarhanse, non birta angton pen arju-ik tha. Dhansiri Higher Secondary School pathu aklam along Matijong niphai 23 arni anerlo porphai 11 apor Dimasa risim kangtang ke-ot asong DNLA atum government aphan risim kangtang chehodai pon. Laso amei along aluhi sarpo aman Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM atum Mongol Sing Timung, Prodip Diphusa, MAC Richard Tokbi, ADGP Hitendra Nath, Karbi Anglong Deputy Commissioner lapen SP pen chenglok DSU, ADSU lapen Dimasa akhei thek reser atum chetongdun. Laso ajai mek along kadokave bang 67 DNLA klembang atum risim kangtang hodai ponlo. Lapen ke Karbi Anglong lason hili ot asong abang ke kapavedetji aphan government pen itum Karbi Anglong Autonomous Council pen pressure pibom, lasi pini latum bong 20 ahele pini sorkar aphan pilo lapen ke amu alongsi bong mu 300 amu pini dak pilo, lasi sorkar pen chingvai chingsai pensi mo abang ke aphi klang final result abang. Ante latum abang ke pini cylinder atum bang ko-an lo sir? Latum abang ke bang 67. 67. Choro lo sir. বাকী মানুহ ইফালে ইফালে হৈ আছে, এইবিলাক কাৰণে জমা কৰিবলৈ সোনকালে জানুৱাৰী মাহতে আকৌ ইয়াতে ল'ৰাবিলাক ওলাই আহিব। তাৰমানে আপুনি ক'ব বিচাৰিছে, কিছু মানুহ আজি হৈছে আৰু আকৌ এটা প্ৰগ্ৰাম হ'ব পাছত আৰু কেইজনমান আহিব। কেইজনমান মানে আমাৰ কেডাৰ্ছ এতিয়াও আছে, বাকী কেডাৰ্ছ এতিয়াও আগত সেইফালে দুজন, সেইফালে তিনিজন হৈ থকা মানুহবিলাক আজি জমা হৈ আছে। সিহঁতে জমা কৰিলে, যেতিয়া জমা হ'ব, সোনকালে আকৌ আহি যাব সিহঁতে। অ, ঠিক আছে। এটা কথা আপুনি চাই লওক, এই জিলা দুখন বা অসমৰ বিভিন্ন ঠাইত আগতে আমি ৰক্তক্ষয়ৰ বহুত ইতিহাস দেখা পাইছোঁ। বৰ্তমান চৰকাৰ, ভাৰত চৰকাৰ, অসম চৰকাৰ, প্ৰশাসন, জনসাধাৰণ কোনেও আৰু ৰক্তক্ষয়ৰ ইতিহাসৰ পুনৰাবৃত্তি বিচৰা নাই। সকলোৱে শান্তি বিচাৰিছে। কোনো মানুহে, মানে সাধাৰণ মানুহে এই কথাবিলাক খুব বেয়া পায়। আৰু চৰকাৰে বা মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই যি ধৰণে মুকলি মনেৰে, আপুনি দেখা পাব যে একো একোটা সংগঠনৰ লগত ৰাতি দিনত সময় পোৱা নাই, ৰাতি 2 বজাতো তেখেতে কথা পাতিছে, ৰাতি 11টা 12টা বজাতো মানে তেওঁলোকক লগ কৰি পেলাই কথা পাতিছে। গতিকে এনেকুৱা এটা সদিচ্ছাৰ পৰিৱৰ্তে কোনোবাই গৈ যদি আকৌ আইন হাতত লয়, তেতিয়া আমি তাৰমানে টানতকৈ টান বা অধিক শক্তিশালী আমি হেৰি ল'বলৈ পদক্ষেপ গ্ৰহণ কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম। ছাৰ, DNLA কাৰণে এটা ডেজিগনেটেড কেম্প ক'ত হৈ যাব? ইয়াতে হ'ব নে? ইয়াতে হ'ব আৰু এটা মাইবঙত আছে, তেওঁলোকক সা সুবিধা কৰি দিম। এটা ধনশিৰিত হ'ব, এটা মাইবঙত। সদ্যহতে এইখিনি, পিছত আৰু দেখা যাব। Thank you. Government of India and Assam government regarding the permanent peaceful solution. যে আমাৰ ডিমাচা জনজাতি বুলি নহয়, ইয়াত মানে সকলোৱে মানে ধনশিৰি অঞ্চল এটা পিছপৰা অঞ্চল আৰু লগতে মানে বহুতখিনি আছে ইয়াতে। আৰু আমি গভৰ্ণমেণ্টক এইটোৱে দাবী কৰিব বিচাৰিছোঁ যে আলোচনাৰ নামত অকল আলোচনা কৰিলে নহ'ব, DNLA কেডাৰহঁতৰ লগত আলোচনাৰ নামত সমাধানো হ'ব লাগিব, তেতিয়াহে মানে অৰ্থনীতি শান্তি ঘূৰি আহিব আমাৰ ইয়াৰ ঠাইত। সেইটো কাৰণে মই মানে অসম চৰকাৰ বা ভাৰত চৰকাৰ বা আমাৰ কাউন্সিলক, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল লগত মই অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ যে যাতে যেন ইহঁতৰ দাবীকেইটা মানে পূৰণ কৰিব লাগে আৰু এইটো মানে মানৱতাৰ খাতিৰত এইটো মানে পিচ শান্তিৰ ঘূৰাই অনাৰ স্বাৰ্থত মানে মানৱতাৰ জাতিৰ ক্ষেত্ৰত unity, development, all round development, peaceful কাৰণে চবৰ কাৰণে এইটো মিলা মিলি কৰিব লাগে বুলি মই অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ। মই, মোৰ নাম ধীৰাজ ডিফুচা, এতিয়া প্ৰেজেণ্টলি মই president Dimasa student union Karbi Anglong তৰফ ফালৰ পৰা। আমাৰ ষ্টুডেণ্টৰ দাবী, not only student, ইয়াত মানে আমাৰ যিমানটো ইয়াত মানে ষ্টুডেণ্ট ইউনিয়ন আছে, গাঁওবুঢ়া সমাজ আছে, মহিলা সমাজ আছে, ডিমাচা মহিলা সমাজ এটা আছে, সকলোকে মিলি কিনি এইটো আমাৰ ইউনিটি যে আজি মেইন ষ্ট্ৰীমত অহাটো মানে বহুত আনন্দিত আৰু এইটো বহুত ভাল কথা, যাতে যেন এইটো ইনস্পায়াৰ কৰিবলৈ আহিছোঁ যে উঠি অহা যুৱক যুৱতীবিলাক আজিকালি মানে অস্ত্ৰৰ যুগ নহয়, আমি যদি ফাইট কৰিব লাগে বুলি ক'লেতো কলমৰ যোগেদি, যাতে যেন এই চৰকাৰে শুনে এই DNLAৰ ডিমাণ্ডকেইটা, যাতে যেন এইটো অৰ্থনীতি এইটো সোনকালে কিবা সমাধান হ'ব লাগে বুলি মই এইটো জনাব বিচাৰিছোঁ। Matijong 23 arni Karbi Anglong District akimi DC pen DC asai hem along birta amei phasi birta ke-ap ahamphang aphang son thom aputhak than pachini. Matijong 1 arni Karbi Anglong District DC kikhi kepangcheng Dibakar Nath pen Matijong 23 arni birta amei phasi pherangke ahamphang pen chepachini. Alangli birta amei kepha alamthe pachetaksi COVID-19 avur pen arong kachevoi ahem asangho aphan tihin 5000 rapji. Laso avarsai Diphu DC asai hem along men kachethap alo ronbomlo pusi DC akimi pen pachetakponlo. Alangli puthot Karbi Anglong along phan 100 COVID-19 a-vaccine kachipi-etji aphan Karbi Anglong arat aphan choningri ponlo. এটা অনুৰোধ জনাম যে গভৰ্ণমেণ্টৰ ex gratia assistance scheme under SDRF, তাৰ অধীনত যদি কোনোবা লোকৰ ক'ভিডত মৃত্যু হৈছে, তেতিয়াহ'লে তেওঁৰ যি আত্মীয় আছে বা নেক্সট অফ কিন আছে, তেওঁলোকক চৰকাৰৰ তৰফৰ পৰা 50,000 টকাৰ এককালীন সাহায্য দিয়া হ'ব। চ' এই যি সাহায্য হ'ব, সেই সাহায্য লাভ কৰিবৰ কাৰণে তেওঁলোকে DC অফিচত এপ্লাই কৰিব পাৰিব। তাৰ উপৰিও তেওঁলোকে অনলাইনো এপ্লাই কৰিব পাৰিব। চ' তাৰ কাৰণে যি ডকুমেণ্টছৰ দৰকাৰ হ'ব, সেই ডকুমেণ্টছবিলাক যিকোনো আইডেণ্টিটি প্ৰুফ, যিজন মানুহৰ মৃত্যু হৈছে তেওঁৰ এটা আইডেণ্টিটি প্ৰুফ দিব লাগিব। তাৰ উপৰিও এটা যিটো নেক্সট অফ কিন চাৰ্টিফিকেট আছে, সেই চাৰ্টিফিকেটখন দিব লাগিব। আৰু যিজন মানুহৰ মৃত্যু হৈছে ক'ভিডত, তেওঁৰ যি ডেথ চাৰ্টিফিকেট আছে, সেই চাৰ্টিফিকেট তেওঁ দিব লাগিব। আমি অলৰেডি 135 নম্বৰ মানে ক'ভিডৰ ডেথ আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টত হৈছে এতিয়ালৈকে। তাৰ ভিতৰত আমি 22 গৰাকী মানুহক অলৰেডি এই যি এক্স গ্ৰেচিয়া আছে, x gratia assistance আছে, সেইটো আমি অলৰেডি তেওঁলোকক দিছোঁ। আৰু ইতিমধ্যে আমাৰ পৰা যিটো ফৰ্ম লৈ গৈছে, 55 মানুহে আমাৰ পৰা ফৰ্ম লৈ গৈছে। চ' বাকী যি মানুহ আছে, তেওঁলোকেও আমাৰ অফিচৰ পৰা ফৰ্ম লৈ যাব পাৰে বা তেওঁলোকে অনলাইনো এপ্লাই কৰিব পাৰে। বা আমি আমাৰ ফালৰ পৰা এটা প্ৰেছ ৰিলিজৰ থ্ৰুদি এটা নম্বৰো আমি ৰিলিজ কৰি দিম। সেই নম্বৰটো তেওঁলোকে কণ্টেক্ট কৰি পেলাই ডিটেইলছবিলাক ল'ব পাৰিব। এতিয়া যি বাকী থকা মানুহসকল আছে, তেওঁলোকক আমি এটাই অনুৰোধ জনাম যে আপোনাৰ যদি কোনো, মানে, যদি আপুনি কোনোবা এনেকুৱা মানুহ যি ক'ভিডত মৃত্যু হৈছে, তেওঁ যদি নেক্সট অফ কিন হয়, তেতিয়াহ'লে আপুনি অতি সোনকালে এপ্লাই কৰিব পাৰে। 2 নম্বৰ কথাটো হ'ল, এটা চেঞ্জ কৰিছে গভৰ্ণমেণ্টে, এই যিটো x gratia assistance আছে, যদি কোনো মানুহ ক'ভিড পজিটিভ হৈছিল আৰু ক'ভিড পজিটিভ হোৱাৰ এমাহৰ ভিতৰত তেওঁৰ মৃত্যু হৈছে, আৰু যেতিয়া তেওঁৰ মৃত্যু হৈছিল, তেতিয়া ছাপ'জ তেওঁ ক'ভিড পজিটিভো হ'ব পাৰে বা ক'ভিড তেওঁ নিগেটিভো হ'ব পাৰে। Irrespective of that, that person will also be eligible to get this 50,000 of ex gratia assistance. মানে যদি কোনো মানুহ আছে, তেওঁৰ ক'ভিড হৈছিল আৰু ক'ভিড হোৱাৰ এমাহৰ ভিতৰত তেওঁৰ মৃত্যু হৈছে, কিন্তু মৃত্যু হোৱাৰ সময়ত ছাপ'জ তেওঁ ক'ভিড পজিটিভ নহয়, মৃত্যু হোৱাৰ সময়ত হয়তো তেওঁ ক'ভিড নিগেটিভো হ'ব পাৰে, তেতিয়াও তেওঁ এই এক্স গ্ৰেচিয়া যিটো এছিষ্টেঞ্চ আছে 50,000ৰ, সেই সুবিধাটো তেওঁ লাভ কৰিব পাৰিব। চ' এপ্লাই কৰিব পাৰিব। এপ্লাই কৰিব পাৰিব। চ' যদি তেনেকুৱা কোনো মানুহ আছে, যোনে এতিয়ালৈকে এপ্লাই কৰা নাই, তেতিয়াহ'লে তেওঁলোকে ডাইৰেক্টলি DC অফিচৰ পৰা তেওঁলোকে ফৰ্ম লৈ যাব পাৰে। বা Diphu Rongmarjong Mentela arong amekar Karlitang Dhonsing Ingti asopo akleng Lorchuti Ingti langsok damlang pu hem pen barjui non anta hem cheleledet. Abirta KAT News ahem along non hetjong birta nangpale. Lorchuti Ingti kedamtang Matijong niphai 20 arni adap prang lang kesok damji aphan pura hem pen kebar aphi pini arni anta ahem cheleledet. Alangli osomar banghini arnivang ta apo aphan kachiriloklo. Lasi prapjin pen nahok le do pusitame ahem asor atum aphan kachethanji lapen ke amethang ahem kachevangji aphan choningri. Lapen ke madu le theklong sitame kapachiniji aphan ta achor Aruti Terangpi pen choningri. Alanglitum a-contact number lake 6001071831 along kahumriji aphan pachini ponthu. Howraghat constituency keparlo Samaguri ahithi adung kedo okpran kelang ahem mate MPHC along Matijong niphai 22 arni Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi arideng pen long-e kesompon abirta pherangke Rajiv Bey pen birta nangpale. Samaguri MPHC along labour room kekim kerang arni thihek pen kepatangji aphan chesik chedang ponlo. Lapen Samaguri MPHC along keheno ason do-an ta kapapleng-etji aphan ningje pon. Labour room long-e kesom amei along alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi, Samaguri MPHC doctor lapen Samaguri polling station amaiphu atum chetongdunsi ardi pidun. Non malom sopor aphan birta mongton ponsinang. Kardom, non kevangji Matijong 25 arni ke Christmas arni lo. Labangso Christmas arni jasemet pet Christian adhorom kekroi atum an abangke aning arong bohong pensi talon ponpo. Lasi neli ahin pen kadokave Christian adhorom kekroi atum an aphan ning arong bohong pen lapen kemesen pen katalon ponji aphansi arnam aphan ahirjume hangpilo. Lapen ke non sengkan kimi ta nangkelelo, laso apharman sitame arnam aphan hirjume hangpilo. Kardom. Why is it so hard to find sunglasses and frame that can fit me well? Where can I find my perfect fit? You have such kind of thought in your mind? Well, worry no more. Visit Vision Health Opticare, where you would find varieties of sunglasses and frame that fit on you. And also, you could consult with your optical doctor who are available every day from 4 p.m. to 6 p.m. Near Joysing Doloi Auditorium Hall, Diphu 782460. Hurry! More information, call 8638189615. Kardom. Kevangji niphai 25 arni Christmas katalon along kadokave ta laso katalon along ning kangsam ahirjume neli ahin pen nanglitum kadokave ta pajirlo. Lapen adunthu ningkan kimi akarcho niphai 1 halaso arni aphan pusitame kadokave nanglitum ahem jirpo jirpi pen kadokave ta rengdok rengni dolo nangji aphansi neli arnam ahirjume. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non pen ke matha nangnelo. Alon Medical Store. Kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum ta humri iknon. Ansose kachiniji aphan la aber kipi anumber along humri ik tame. Dihin amo phit puthot birta along vangthu iklo. 2021 aningkan apharman Hanjanglangso pathu aklam along Matijong niphai 23 arni, arni tili 1 apor malom pen 13 KASA Club Football Championship kapadopon. 13 angdeng KSA Club Football kachepate along Karbi Anglong Morning Star FC pen Joagam FC atum angbong kachepate pon along Karbi Anglong Morning Star FC atum Joagam FC atum aphan ball pumni pen parem pon. Pini football kapathu esek rat sai klembang Robi Rongpi, KASA dunmeiphu Jesse Pathak, KASA klembang Rajen Rongpi pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdunsi ardi pidun. Hanjanglangso pen pherangke Bishnu Lekthe pen nangkelo birta. Howraghat Police Station keparlo Samuguri ahithi angkang Sitalmari pu adim along Matijong niphai 22 arni sangti kepon a-truck ihum kedambom abait aphan ketonglong ajok Bitu Sharma ningkan 21 ariso apran kedamjui ajok Samuguri along hurchudun. Samuguri ahithi angkang Sitalmari along sangti kepon a-truck ihum kedambom a-truck aphan kepatonglong ajok Bitu Sharma areng ahu keso ahir kangtang rak ajok si kelangji aphan Howraghat Hospital along an ponlo. Lapen truck atevar abangphu aphan police atum cheparidenglo. Lason apor ahut areng ahu keso ahir kangtang rak abangphu si kelangbom apor ahut chevoijuilo pu birta kelong pen Samuguri ahavar arat atum thurpaksi sangti keroi a-truck me kekai-et abirta longsi tongsekot pen Howraghat Police lapen Fire Brigade atum palidunlo pusi birta ripdunlo. KAT News asai hem along pherangke Rajiv Bey pen nangkelo birta. Pini abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.